magmagna iti dalam ti Ama ken mangsalimet metiti bilina taadang tubun gunana suroten kay iti dalana dagiti bilbilina taisuday tatiliw-liwa dagiti pumamangkin kuana umay kayo nga agrigrigat tani Jesus managayat ikan na tayo iti agas maawan iti baybayan aging kayo at tatao tayo mayan ti Espiritu Santo amang italek hati kada tayo ititigat ama pagtingin taisuday tatiliwayo no dumpeng iti tiyempo aging kayo at tatao taimayan ti Espiritu Santo umay kayo nga agrigrigat tani Jesus managayat ikan na kayo iti agas nga awan iti baybayan ikan na tayo iti agas nga awan iti baybayan